Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаахаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аҭҵаарадырратә академиа иаҵанакуа ақыҭанхамҩатә институт аусуреи уи ашьақәгылашьеи ртәы аинститут аиҳабы иҿцәажәараҿы. Ауаҩ зыда дхәарҭам аӡы ишԥанырхуеи, иарбан проблемақәа иҟоу уи ахырхарҭаҿы, ишәыдаагалоит анҵамҭа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Сынтәа 40 шықәса ҵит ари аныҳәа мҩаԥыргоижьҭеи. Уи иаҭааит Аԥсны анапхгара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, Гәдоуҭа араион ахадара, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Иара иалахәын Гәдоуҭа араион ақыҭақәеи Афон Ҿыц ақалақьи. Араҟа анхацәа иӡырыргеит рхатәы алыҵ, рҽаҩра, амилаҭ чыс, инаргеит рнапкымҭақәа. Аныҳәаҿ иқәгылеит акәашаратәи авокалтә коллективқәеи аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи, имҩаԥган аҽырҩреи амилаҭтә хәмаррақәеи. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа ҳныҳәа Лыхнашҭа 40 шықәса ахыҵуеит. Абра иаҳзааит ҳашьцәа абазацәа, ҳқыҭа ԥшӡақәа рызегьы рхы аладырхәит. Амш ԥырхага ҳнамҭаӡеит, аԥсуа жәлар есқьынагь амш иахәаԥшӡомызт. Абра ауаа иаҳзааиуа ҽаанбзиала инеиуа аизҳара рыманы Анцәа иҟаиҵааит, ҳазегь ҳаигымкәа, ҳаиԥхамкәа Анцәа иҳәаат, ҽаанбзиала. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитика, аекономика уҳәа ахырхарҭақәа рҿы. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсни Урыстәылеи аиуристтә хаҿқәа ареспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара азин рызҭо аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Москва. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани, Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра анапхгаҩы Максим Решетникови. Аԥсны аекономика аминистр ахҳәаа азыҟанаҵеит Аԥсны аиҳабыреи Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыреи рыбжьара аинвестициазы реиқәшаҳаҭра. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны аинвестициатә усуразы аҭагылазаашьа аԥызҵо раԥхьатәи адокументны ишыҟам. Атәым ҳәынҭқаррақәа реинвестициазы актәи азакәан рыдыркылахьан 1992 шықәса рзы. Иара аԥсахрақәа аларгалеит 1994-и анаҩстәи ашықәсқәеи рзы. Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла ианазханаҵа ашьҭахь 2010 шықәса рзы атәылақәа рыбжьара аинвестициа ахьчаразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. 2014 шықәса рзы аинвестициазы азакәан рыдыркылеит. Иҳәатәуп аинвестициатә усура шышьақәгылоу аграждантәи адгьылтәи азакәанԥҵарақәа иҷыдоу аекономикатә зоназы азакәани иара убасгьы аинвестициа ахьчаразы аиқәшаҳаҭра абазатә закәани рыла. Ари аиқәшаҳаҭра иарӷәӷәоит аус зуа аинвестициатә режим. Уи иабзоураны ареспубликаҿы 2 миллиард мааҭ иреиҳаны ахә змоу апроект дуқәа рынагӡараан агарантиа рыҭахоит. Иаҳҳәап, ареспублика азакәанԥҵара ԥсаххар аҳәынҭқарратә реестр ашҟа инагахо апроектқәа ирԥырхагаӡам. Ари амчыбжь азы Аԥсны аиҳабыра 2025 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет шьақәдырӷәӷәеит. 2024 шықәса аасҭа сынтәа аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала 8 миллиардк инарыцны еиҳауп. Ҳазҭало ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала ахәы иааизакны 17 миллиард мааҭ инарыцны иҟалоит ҳәа иҳәаақәҵоуп. Урҭ рҟынтә 12 миллиард ахатәы хашәалахәуп, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иқәгылара аан. Иара иажәақәа рыла, Урыстәыла афинанстә цхыраара 2030 шықәсазы иҟаз аҩаӡараҿы иаанхоит, 5 миллиард мааҭ инарыцны. Владимир Делба иара убас иазгәеиҭеит 4 шықәса раԥхьа абиуџьет ахатәы хашәалахәы 4 миллиардки 800 миллион мааҭ ишыҟаз, сынтәа 12 миллиард иреиҳахеит. Иорданиа инхо аԥсуа диаспора иҟарҵаз ааԥхьарала Аԥснытәи аделегациа усуратә визитла Иорданиа Хашимиттәи акралра иаҭааит. Аԥҵарамза 1 азы имҩаԥысит ауаажәларратә еиҿкаара Диуан Абаза ахаҭарнакцәеи аԥсуа делегациеи официалла реиԥылара. Ауаажәларратә еиҿкаара Диуан Абаза анапхгара аиҭоит ҳџьынџьуаҩ Азидин Ажьиба. Аизара рхы аладырхәит зыӡбахә ҳамоу аиҿкаара анапхгара, аусбарҭа аҳәаақәҵаҩцәа, иара убас уи алахәцәа. Аиԥылара алагамҭазы асасцәеи аԥшәмацәеи еибадырит, анаҩс ажәахә ҟаиҵеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Иқәгылараҿ ҭабуп ҳәа реиҳәеит ааԥхьара рызҭаз зегьы, дырзааҭгылеит аԥхьаҟатәи аимадара иадҳәало азҵаарақәа жәпакы. Аделегациа аилазаараҟны иҟоуп арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы азинхьчара еиҿкааратә ҟәша аиҳабы Аслан Сангәлиа, арепатриациазы афонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьынџьал, Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент адепутатцәа, Ҭырқәтәыла иҟоу азин мчнагӡа змоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба. Аԥҵарамза 2 рзы Иорданиа Хашимиттәи акралраҟны имҩаԥысит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа анапхгара зиҭо Аԥснытәи аделегациеи Урыстәылатәи Афедерациа ахьӡала Иорданиа Хашимиттәи акралраҟны иҟоу азин мчнагӡа змоу ацҳаражәҳәаҩ Глеб Десятникови реиԥылара. Уаҟа ирзааҭгылан Иорданиа инхо ҳџьынџьуаа консултә еиқәыршәара аганахьала ирызцәырҵуа азҵаарақәа жәпакы. Аԥҵарамза 2 рзы Иорданиа имҩаԥысит Аԥснытәи аделегациеи Черкессктә еиҿкаара Адыга Хасеи анапхгареи алахәылацәеи реиԥылара. Аԥсуа делегациа злахәыз аиԥылара рхы аладырхәит аиҿкаара анапхгаҩы Ибрагим Исхакат, акомитетқәа рструктуратә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Ирзааҭгылеит аиҿкаара аҿаԥхьа иқәнаргыло ауснагӡатәқәа рхықәкы, ачерқьес диаспора реидкыларазы инанагӡо аҵакы, аструктура афинанстә цхыраара шымҩаԥысуа атәы, иара убас Иорданиа инхо ҳџьынџьуаа иаадырԥшуа ацхыраара. Аиԥылараҟны инаҵшьны ирылацәажәеит Иорданиа инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәара, урҭ рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара уҳәа хырхарҭа рацәала азҵаарақәа жәпакы. Аиԥылара хыркәшамҭаз аделегациа анапхгаҩи ауаажәларратә еиҿкаара Адыга Хасеи аиҳаби агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Жьҭаарамза 30 аҭҵаарадырра иамшуп. Ари амш аԥҵан 1997 шықәсазы. Убасҟан иаартын Аԥсны Академиа. Убри нахыс ари амш азгәарҭоит. Ҳтәылаҿы аҭҵаарадырра ахырхарҭақәа зегьы аҿиара, аизҳара рымоуп. Аҭҵаарадырра знапы алаку ҳҵарауаа ирыбзоуроуп ҳтәылаҿы аҵара иахәҭоу аҩаӡара ахьамоу. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ихадоуп иара. Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа иаҵанакуа аинститутқәа русура атәы изныкымкәа ҳарзааҭгылахьеит. Ақыҭанхамҩатә институт аусуреи уи ашьақәгылашьеи ртәы ҳзеиҭеиҳәоит аинститут аиҳабы Лиосик Ианкәа-иԥа Аиба. Ақыҭанхамҩатә институт аҿы анаука аганахь ицаз аҿар ыҟоума? Ишԥаҟоу иахьа ақыҭанхамҩатә наука аҭагылазаашьа, абри хәыҷык шәаҳзааҭгыла. Хы-етапк ҳамоуп абри агалыхратә анаука иалагеижьҭеи. Убри Советский Союз ааиаанӡа иҟаз, а Советский Союз аныҟала, 1926 шықәса рзы аҵарауаҩ ду, агенетик Николаи Иван-иԥа Вавилов ҳәа дыҟан. Убри Нестор Аполлон-иԥа Лакоба абри диԥхьан иааин, дааиган, абри Аԥсны, усҟан Лакоба председатель ЦИК Аԥсны деиҳабын, иааганы аԥара азоуижьуеит, иахдыртәоит Аҟәатәи аԥышәаратә станциа, 1926 шықәса рзы. Нас хара имгакәа хәышықәса, фышықәса раамышьҭахь советский, всесоюзный, вот, аԥышәара станциа. Нас ихдыртит табачный-опытная станциа, нас ефиромасличный, убас ԥшьба-хәба ахырхарҭақәа хаз-хазны абри асубтропика аганала аҿиара ада ԥсыхәа змам абри аҩыза аусура иаҿын. Ишыжәбо еиԥш, абри убриаҟара аҵарауаа аус ӷәӷәаны ируит убасҟан, уажә иахьа акультурас иҳамоу зегьы абри зегьы идҵаны иаагазоуп. Уажә амни акарта кыдуп, шәнахәаԥшыр сҭахуп, амни акарта аҟынтә абри адунеи аҿы субтропик ҵлас шәырс иҟаз зегьы хынтә ааргоз, абра Аԥсны иааргон, Аԥсны иҭырҵаауан, ианаалоз иаладырҵәон, инымаалоз ианааломызт, анаука аганала абри даара аус ӷәӷәаны иун, асоветски власть еилаҳаанӡа. Иҭарагьы асоветски власть еиҭаҳаит, еилаҳаит, аҩбатәи етап убри ала иаанҵәеит, ҳнаука, ааглыхратә наука. Нас ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ду, Аџьынџь еибашьра ҳәа ҳзыҳәа, абарҭ аопытни станциақәа рызегьы аӷа инапаҵаҟа иаанхеит. Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра абрахь акәын иахьыҟаз. Гәдоуҭа опорный пункт ҳәа Гәдоуҭа заҵәык анаука аганала нханы иҟан, егьырҭ зегьы абра иҟан. Уи, нас, аӷа дахьыҟоу иҟаиҵои? Ирызгоз ргеит, иԥхасҭартәуаз ԥхасҭартәит. Иаанхаз, уи иаанхаз хахшьыхқәак уаҩ имыхәо ааныжьны аибашьра ду ҳалгеит. Ҳаналга ахԥатәи Владислав Григорьевич, убригьы инаҵшьны исҳәарц исҭахуп, аибашьра цон, июнь месяц азыҳәа, аибашьра намыҵәаӡацт, убасҟан убра ибеит анаука, абри акзаҵәык акәын инханы иҟаз. Убра егьиуеит абри ааглыхратә институт шыҟаҵатәу аибашьра анаанҵәалак. Нас ақәҵара ҟарҵоит, 1994 шықәса раан Аԥсны аиҳабыра ақәҵара ҟарҵеит, абарҭ аԥасатәи ааглыхратә станциақәеи опорни пунктқәеи ҳәа иҟаз рызегьы ааидкыланы иалхзаат ааглыхратә институт Аԥсны. Усҟан џьоукы Москва ашҟа акәын, значит, еиҳабырас ирымаз, џьоукы Севастополь, џьоукы Симферополь, џьоукы Қарҭ, абри зегьы дара ринтересқәагьы алан, аха абри анеидаҳкыла, дара ахырхарҭақәа излауаз ала иаанҳажьит, отдельно аинститут иаҳҭеит, отдельно. Ну, Аԥсны аекономика иахәаша. Атематика убас иҟаҳҵеит, зегь хкны акәымкәа, ԥсыхәа змам Аԥсны иахәо иҟаҳҵап ҳәа. Аиаша шәасҳәап, 18-ҩык раҟара ҳакәын иҟаз, аусура иалагаз, абри еидкылан. Абри ақәҵара анрыдыркылозгьы, убас ианын, иарбатәын абиуџьет абри аинститут иаҭаху, аха 12-13 шықәса мааҭк абиуџьет, аинститут, абри абиуџьет аҟнытә иаҳмоукәа, абарҭ 17-ҩык, 18-ҩык ауаа, ача, нас уи ижәдыруеит, зегьы ҳазхылҵыз ауп, чабхәанкак роуа, иаанхаз еидыргәагәаланы еидкыланы, иахьагьы аус зуа ҳамоуп ԥыҭҩык. Ааҩык иахьагьы инханы иоуп, 50, 55 шықәса анаукаҿы аус зухьоу, ааглыхратә наукаҿы. Убарҭгьы ыҟоуп, иахьа иҳамоуп, иҳалагылоуп. Иахьа шәкы бжаки рҟынӡа ауаа аус руеит. Убарҭ рҟынтә 70-ҩык инеиҳаны аҵарауаа, егьырҭ ацхырааҩцәа, аспециалистцәа. Процентла уахәаԥшуазар, процентла, 65, 70% аҿар, егьырҭ аиҳабыра абарҭ аҿар аҵаргыланы, дус ихырхарҭала, значит, аҿар иҵагыланы иааӡароуп. Ауаҩы данҵарауаҩха, ихатәы ученикцәа анимоу, мамзар иҵара умакагьы издыруам, мамзар иааӡар иҭахӡам. Уара уус узҿу иацызҵо уара уаамышьҭахь даныҟамла, ари ааглыхратә анаука убас иҟоуп, 50, 60 шықәса аҭахуп, ҩ-поколениак, х-поколениак. Арҭ абжак инаганы, егьырҭ наҟ иацырҵо, урҭгьы аҵыхәтәан икылырго убас иҟалароуп, ааглыхратә институт абас иҟоуп. Имаҷымкәа даара иҟаҳҵаз рацәоуп, иҟаҳамҵацгьы рацәоуп, аха сара зегь раҳа раԥхьа иргыланы, 20-ҩык инреиҳаны Урыстәыла аспирантура иалгахьеит. Даара аиқәшаҳаҭра бзиақәа ҳабжьоуп аинститутқәа рҟынтә. Убарҭ рҟынтә 13-ҩык акандидатскгьы ирыхьчахьеит, докторскагьы ак хьчоуп. Абра даҽакгьы шәасҳәар сҭахуп, абри аибашьра ахаан, иахьа уажәраанӡа аԥсуак адахәҭыр ааглыхратә ҿиарала ҳәа дҳамаӡамызт. Уажә уахәаԥшуазар, азҳара ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла, азҳара ҳаҿуп, угәы иахәаратәы иоуп. Нас есышықәса ҳауниверситет анцәа иџьшьоуп, аҷкәынцәа иалааго, убрагьы базовая кафедра ҳәа иоуп. абри аекспериментальный опытқәагьы иҟарҵо адипломқәа ҳа ҳҿы ирыҩуеит. Нас уаагьы агәырҵҟәыл змоу ҳрыхәаԥшуеит, хәҷыҷыла ҳа ҳашҟа ииагартә. Уаанӡа ҳтәылаҿы еиуеиԥшымыз, еизҳауаз ажәлақәа илаҳҵоз, убырҭ рҭагылазаашьа шԥаҟоу? Иаҳҳәап, аԥсуа ҟәыд ҳҳәон, аҵәақәа, иара абри ашампанҵәа, иара нас абарҭ аҳабнақәа рҿынгьы, иаҳҳәап, ахьа, абна ахьа, иҟоума убырҭ, убырҭ реиҭарҿиаразын усурақәак мҩаԥыжәгома? Абри раԥхьанатә аусура ҳанналага нахыс, убас ҳалагеит ҳара, абри Аԥсны иацәыӡуа аиқәырхара. Уажә иаагозар, вот аҵәа, аԥсуа ӡынҵәа еиқәҳархеит. Мҵарсгьы ҳәа иҟан, уигьы аԥсуа ӡынҵәоуп, еиқәҳархеит. Ажьқәа рацәаны еиқәҳархеит. Ҳазхьӡаны иаабаз. Нас аҿыцқәагьы аҭагалара ҳалагеит. Избан акәзар, анаукагьы ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Нас ишыжәбо, ари ҳдунеигьы аҽаԥсахра иаҿуп. Уажә сынтәа мызк аԥхьаҟа инаскьеит, зны-зынла иаҳамбацыз аҟалара иалагаз ауп. Нас иаабоит абарҭ ачымазаҩрақәа, ахәаҷамаҷақәак иҟамыз цәырҵуа иалагеит. Абри зегьы анаука аҟны инҭҵааны аусура иаҿуп. Излауала еиқәҳархоит, уажәы ахьагьы ачымазаҩра, аԥсуа какан, аԥсуак игәараҭа акакан ҭагыламкәа иҟаӡамызт ианакәызаалак. Аха уажә иахьа убозар, имаҷуп инхаз. Аха иҟоуп убри аҩыза анаукақәа ԥхьаҟа ицаз, Молдавиагьы, абри Украина, уи иаагаз рацәоуп убраантәы, уамак иазымҳәо, имаҷны ичмазаҩхо, аха уи ҩышықәса, хышықәса ауп иҵуа иаагаижьҭеи, аха уи аусура аҭахуп. Убри аганала иҟаҳҵо рацәоуп. Нас уажәы акиви ҳәа иаагеит, иҳамоуп, хә-сортк аԥсуа кивиқәа ҳамоуп ҳара шьҭа. Ани раԥхьатәи иҳамаз уи хәыҷык иџьаџьаны ахәы акәын, џьоукы, нас уамак бзиа рбаӡом. Уажәы иҳамоуп ицқьаӡа аҵәеиԥш ахәы акәымкәа хә-сортк. 30 шықәса ҵуеит, абри ҳаҿуижьҭеи аҵарауаа аҿуп, уажәшьҭа иахьа убригьы џьа икылаагеит. Нас иахьа убаратәы иауп. Иашоуп, абри Советский Союз аан ачаи даара ибзианы иҟарҵон, егьи, аҭаҭын ааҳрыхон, абри зегьы. Уанахәаԥшлакгьы абри иҟоуп, сара урҭ ҽеим ҳәа сҳәом, аха иҟоуп даҽа культурақәак, уиаҟара аџьабаа амамкәа, аха ахашәала иаҳа еиҳаны. Убас, убригьы гәаҭатәуп, убригьы ишәатәуп, изатәуп, иаразнак ари егьи иаԥсам ҳәа ус уҳәар ҟалаӡом. Уигьы аҭыԥ амоуп, егьигьы аҭыԥ амоуп. Нас уахәаԥшроуп абри ажәлар ирыхәаша, ҳАԥсны аԥсуа ихәаша, ибӷа ԥызымҵәаша, иҿиара иахәаша, абри зегьы еиҿарԥшны убасоуп анаукагьы аус ауроуп. Ҳқыҭақәа нҭацәы иаҳҳәа, ҳаԥсуарагьы абри есымша аҳәара ҳаҿуп аԥсуара, уигьы аӡыхь ахьааиуа ақыҭаҿоуп, аԥсуа ӡыхь ахьааиуа ақыҭаҿоуп. Абри ақыҭақәа еиқәырхатәуп, ақыҭақәа реиқәырхаразы дызланхо имазароуп. Нас идыруазароуп иахьа ихашәало, уаҵәы иԥыло. Абри зегьы излауала, ҳамч злахәу ала, хырхарҭас иҳамоуп. Уи даара ибзиоуп. Егьыс иаҳҳәап, шәара шәинститут аҿы иҟоуп, иахьынӡаҳдыруа, аиҭаҳатәқәа еиуеиԥшым. Уи ауааԥсыра иаархәарц рылшоит, ус ами? Нас анаҩс, нас уи иара адгьыл ианааларц азын ирашәҳәома, абжьгарақәа рышәҭома, ауаа неирц, иргарц рылшома, ишԥаҟоу абригьы? Ашәыр аиҭаҳатә ааӡара ҳаналагоз инаркны иҟаҳҵеит алабораториа, адгьыл анализ ҟазҵо. Значит, ҳа ҳҿы иааиуеит, агрохимиа ҳәа иашьҭоуп, иааиуеит, ауаҩы убас иҳәоит, абра гектарк абжа сымоуп, ак ҟасҵар сҭахуп, иҟасҵо сыздыруам. Нас ҳаспециалистцәа цоит, идгьыл образецқәа ааргоит, иахәаԥшуеит, ианахәаԥш ирҳәоит, абра ианаалоит араса, ианаалом, ацитрус анаалаӡом, избан акәзар, уи апараметрқәа. Нас иҟауҵар уҭахызар, иҟаҵатәуи абри адгьыл аҿы? Рекомендациа убригьы ҟаҵаны, убри аныҟаҳҵа нахыс, нас ари анаука иҭҵааны иҟауҵеит, аха аҵыхәтәантәи аекономика ашҟа ииасроуп. Аекономика ашҟа ииасра азыҳәа аҵара аҟны аҭҵаарадырра алҵшәа бзиа иҟанаҵаз, уи анхаҩ иҿынӡа инеироуп. Анхаҩ иҿы изланеиуеи, уажәы ажурналқәа ҳамоуп, уи даԥхьеит ҳәагьы иахәаӡом, аиҭаҳатә иуҭароуп. Уажәы иҟаҳҵеит, аиҭаҳатә ҳамоуп. Абарҭ акультурақәа иреиӷьуп ҳәа иаҳԥхьаӡо, рызхара ҳамам, рызхара. Аԥасра апитомникқәа хԥа-ԥшьба питомник еиҿкааны иҟан Аԥсны. Ихьӡаӡом, ҳарҭгьы нас ҳнапы злаку ари аиҭаҳатә ааӡара мацара акәӡам, аус злоу анаукоуп, аха аригьы ҳамч зқәхо ҟаҳҵоит, ҳамч зқәхо. Нас уажәы иахьыҟаҳҵаратәы ҳауп, заказк ҳадаҳкыларатәы. Аӡәы иҟаиҵар иҭахуп ҩбаҟа десятин, хԥаҟа десятин амандарин заа иҟало. Ибзиоуп, азаказ ҳадаҳкылт, иахьатәи аамҭа џьармыкьоуп, ижәдыруеит. Да, азаказ анҳадаҳкыл, абриаҟара процент ушәароуп, абри ҟаҵаны иуаҳҭаразы, ҳа ҳзыҳәагьы, уи уара узыҳәа гарантиоуп, иуоура азыҳәа, ҳа ҳзыҳәа ари плануп иҟаҳҵара азыҳәа. Убри ҳалшоит, убригьы, убри аганала аусура ҳаҿуп. Нас, уажә даҽакы ашҟагьы ҳаиаст, абас иҟоуп, аконтейнер ҳәа. Ари Аԥсны абас ҳауп ҳара, ма ааԥын аиҭаҳара ҳаҩны ҳалагоит, еиҳарак ааԥыноуп, ма ҽыҩраҭагалан ҳалагоит. Уи, ари аиҭаҳара абас иҟоуп, уара аамҭа анумоу еиҭасҳәоит ҳәа ус иауӡом, иара иамоуп ахатәы ҿҳәара. Убри ҳанахәаԥшагьы ҳаиаст амни ашҟа аконтейнер, чтобы ауаҩы ианиҭаху еиҭеиҳаратәы. Аконтейнер даже аԥхынгьы инаганы, аҭыԥ ҟаҵаны имазар, ашьшьыҳәа иааҭыганы, адацқәа имеиԥхьырттакәа илҭаргыланы иааимеиԥсар, иҟалеит, иҟалоит. Уи агангьы ҳамоуп, аха Аԥсны азхара ааҳрыхоит ҳәа, уи ҳа ҳхы иаҳзаҵом, иаҳзыҟаҵаӡом. Аминистерствагьы иҳарҭоит зны-зынла заказ, абриаҟара, абриаҟара ишәылшои, абри шәзыҟаҵом, абриаҟара ҟаҳҵоит, еиҳаны иаҳзыҟаҵом, избан акәзар, уи иахь ҳуиасыр, уи иахь ҳаниас, ари иаҳцәагхоит ҳнаука. Нас ҳарҭ есышықәса ҿыцк ааҳамгар ҟалаӡом, ихықәзаалак. Уажә уахәаԥшуазар, ахәырма рацәаны иҟами Аԥсны? Аха абыржә ҳара иаагеит Испаниатә, Красный бриллиант ахьӡуп ахәырма. Уажә хәырмас иҟоу адунеи зегьы иреиӷьуп иара. Ишьҭоуҵар ҟалоит ҩымз-хымз, иԥхасҭахаӡом, иуҭир ҟалоит, Аԥсны цәгьала ианал. Убри еиԥш афеихәа ҿыцқәа аагоит. Агьи, ашәырхка ҿыц, аҵәа ҿыц, атама ҿыц, аԥҳәа ҿыц Аԥсны ианало. Излауала, маҷк-маҷк, маҷк-маҷк, зқьы иадамхаргьы 2000, 5000, 100 000, убри аарыхны ауаа ирыдааглоит, иргар ҟалоит. Абри иҭҳажьит, абри иҭҳажьыз абраҟа иубаратәы иоуп ауаа ирыдҳкыло ашәырхкқәа. Арҭ зегь шәымоума, арҭ ахкқәа? Зегь ҳамоуп. Иҳамамзар ара иаҳзынҵаӡомызт. Ҳамч зқәхо ала абас ҳколлектив даара ибзиоуп, аҿар бзиа ҳамоуп, амҩа иқәызҵо аҵарауаа дуқәа ҳамоуп. Абас иуҳәаратәы, 30 шықәса рыла зынӡаск еилаҟәаҟәаны иҟаз иҳалшоз ахәыҷы ҳшьапеиқәара аҳәынҭқаррагьы ҳацхраауеит, ҳәарада. Аӡтәы ресурсқәа рыла ҳтәыла беиоуп. Ус азыԥхьаӡаны, уи ҳәаада аныхра ҟалоит ҳәа згәы иаанаго рацәаҩуп. Уимоу, ахәԥса ахшәаарагьы аҭахны изыԥхьаӡо абонентцәа 30% иреиҳам. Аҳҭнықалақь аӡымҩангагатә система аҿырԥштәы ҳхы иархәаны, ауааԥсыра рҟынӡа аӡы шнеиуа ҳацклаԥшырц ҳаӡбеит. Шәахәаԥш Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭа. Аполитикатә хҭысқәеи егьырҭ асоциал-економикатә проблемақәеи рҿаԥхьа ари атема ҳара ҳзы уиаҟара ҵак амаӡам ҳәа агәаанагара цәырҵыр алшоит, аха еиҳа иҵауланы ҳазхәыцыр еилаҳкаауеит уи азҵаара зегь раасҭа ишхадароу. Аӡы ԥсахра зқәым аԥсҭазааратә хыҵхырҭоуп, аха ԥсахра зқәым, акрызҵазкуа ари аресурс економикала ахархәара маиур аекосистема ашәарҭара иҭанаргылоит, рҳәоит аекспертцәа. Аӡы ҭачыртә еиԥш, нас еиуеиԥшым ргәамсамқәа атрубақәа рыла инырышьҭуагьы ыҟоуп. Убригьы атрубақәа, нас ижәдыруеит, уажәы апластмассоуп еиҳарак рхы иадырхәо, абри адгьыл иҵоу ихатәы атрубақәа аныҵырхуа, изларыԥсахуа, уи азычҳаӡом ус еиԥш агәамсам анаԥырачуак, еихыҵуеит, нас ижәдыруеит, иара амҩадуқәа рҿгьы нас аӡы ҭанарчуеит, абас еиԥш апроблемақәа рацәаны ицәырнагоит. Убри азы ари ауаҩы икультурагьы аанарԥшуеит иахьа аԥсуа уаҩы абри аҩны еихагылоу аҿы, нас, инхо, ихымҩаԥгашьагьы хәыҷык дазхәыцроуп. Ара зегьы, нас, зеиԥшроуп сышцәажәо, зегьы ртәы сҳәаӡом, аха иҟоуп убасгьы, нас, ауаҩы ианҳаҳауа, ҳәара аҭахума, Аԥсны хәыҷуп, зегь ҳаибадыруеит азыҳәан абра хәыҷык агәынамӡарақәа ахьыҟоугьы, ҳаргьы ҳхы ҳазхәыцроуп, зегьы аҳәынҭқарра иахараҵан, абри зегьы аҳәынҭқарра ала иахьаҵәҟьа ирыӡбароуп ҳәагьы ҳара иҳазҳәаӡом. Имаӡаӡам Аԥсны аԥсабаратә ресурсқәа рыла ишбеиоу, ӡымзар иҳамои ҳәа имеиҷаҳаӡакәан инызхуа даараӡа ирацәаҩуп. Иара уи адагьы иаҳакәыршан иҟоу агәамсам аԥырхага ду рырҭоит ҳаӡқәа. Аӡиасқәеи аӡҭачқәеи ҳаҭырла рныҟәгара акультура Аԥсны акыр шәышықәсқәа раахыс иҟан, аха уажәы уи маҷ-маҷ иӡуа иалагеит. Нас иара усгьы аӡы ҳамоуп, аӡы ҳалажьуп, ақәыршиқәа рацәаны иауеуеит ҳәа, ус иашаӡам, избан акәзар, иабантәи аауеи иара аӡы ҳа ҳалацәажәозар аԥсабараҿы, ҳәара аҭахума, ҳауатә лашәақәа иуеиуа рҟынтәиоуп. Убырҭ рхыԥхьаӡара анаҩс аԥхьаҟа имаҷхар, аӡқәа, нас, аӡы аҩадарагьы акырӡа имаҷхоит, уи иаанагоит аӡырыжәтә апроблемагьы ҳаур алшоит ҳәа. Иахьа аӡырыжәтә анааҳхәо, ижәдыруеит, абри абылтәы, ахәԥса еиԥш, иҟоуп иара ахаҭа, нас, ианааҳхәогьы ижәдыруеит, нас, бутылкак ааҳхәозар уажәы 60, 70, 100 иахьыркуагьы ыҟоуп, уи, нас, аҭыԥқәа еиԥшӡам. Убри иаанагоит аӡы еиҷаҳауатәуп ҳәа. Убригьы ҳнамырбои, нас, аԥхьаҟа апроблемақәа цәырҵыр алшоит ҳәа. Убри азы аӡы ахаҭабзиарагьы бзиахартә азыҳәан ҳаргьы хәыҷык ҳхы ҳазхәыцроуп, ҳхы иахьааҭашәогьы агәаԥсам, иара аӡҭачқәа ахьрымоугьы убрагьы ҳгәамсам каҳмыжьлароуп, убри зегьы адгьыл иалаланы аӡы анаҟьашьлак, уитәи, уатәи аӡы зынӡа ҽакуп, ижәдыруеит зегьы ҳабацәа ашьха, нас ҳабдуцәа ианынхоз аӡҭачқәа рҿы ҽыркәабаӡомызт. Избан, избанзар аӡы иҭачу агәамсам аналалак азша рыцқьаӡом. Иҳамоу аӡы маҷымзаргьы ахархәаҩцәа рыҩнқәа рахь инеирц азы аџьабааи ахарџьи рықәырӡтәуп, атехника ҷыда, ахимикатқәа, аусзуҩцәа руалафахәқәа уҳәа анаплакы ныҟәгатәуп. Аҟәатәи аӡымҩангагақәеи аӡыршьҭрақәеи роура 450 километр ыҟоуп, дара зегьы 50 шықәса иреиҳаны ирхыҵуеит, иаахҵәаны иуҳәозар, ирзыԥҵәаз аамҭа акыр иахысхьеит. Ажәытә трубақәа лассы-лассы иԥхасҭахоит, аӡыршьҭра абригадақәа махәҿала уахи-ҽни аус руеит, иахьацәцо ԥшааны аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгаразы. Аҳҭнықалақь аӡыршьҭратә система аҭагылазаашьа еиӷьхарц азы ахархәаҩцәа ахәԥҵәа еиԥҟьарада иршәалароуп. Если даже мы богаты, мы не имеем права так вот транжирить и выпускать воду. Воду мы добываем. Мы не добываем открытым путём, мы не берём вот так вот с речки. У нас скважины стоят на каждой насосной, у нас порядка там 65 скважин на всех насосных, имеется в виду в общем взятых. Мы её добываем, это, значит, большие затраты несёт на самом деле. Там на каждой скважине это скважинный насос, потом оттуда перекачивают в резервуары, с резервуара уходит на центральные насосы, которые перекачивают в город. В городе у нас насосы второго подъёма, так будем называть, ну, много ступеней, значит, для того, чтобы мы поставили воду для населения. Резервуары у нас наверху на сопках находятся, значит, у нас шесть резервуаров находится действующих, которые снабжают город, турбазу, новый район, имеется в виду, там, старый посёлок. Лето, по поводу, значит, стабильной подачи воды. Лето мы прошли, считаю, что, значит, нормально. Сейчас, может быть, не на пятёрочку, но таких у нас частых остановок не было по городу. Мы вообще качаем сейчас, если вы заметили, вообще круглые сутки. Не останавливаем вообще насосные станции. Уже порядка там 2-3 лет так работаем. Ну, а что касается, ну, вот сейчас пошла какая-то полоса препятствий, так будем говорить, там какая-то чёрная полоса. Там месяц, вот сейчас подряд у нас сбои происходили на самом деле. Ну, это износ коммуникаций. Что-то поменяно, много поменяно, но остались у нас ещё ветхие трубы, которые вот дают о себе знать. Ақалақьтә еизара аӡбамҭала ааигәа аӡы ахәԥҵәа иацҵан, бжьаратәла хаҭалатәи ахаҿқәа рзы мызкахьы 100 мааҭк роуп иалҵуа, уи ауааԥсыра ирзышьҭымхуа иҟам ҳәа азгәеиҭеит анаплакы аиҳабы Даур Пачкориа. Суммарно, значит, 4 рубля. Значит, рубль 50 это канализация, значит, да. 4 рубля за куб воды. Это поставка и водоотведение. Эта цена не изменилась, стоимость, значит, она осталась, у кого стоит прибор учёта. У кого нету прибора учёта, значит, мы фиксированную сумму, раньше у нас было 40 рублей за человека, сегодня, ну, 100 рублей в месяц. 65 рублей вода, 35 рублей канализация. Но я считаю, что это не такая вот завышенная цена, там, если у нас бутылка воды, там, имеется в виду, не газированной, да, там, обычной, там, 70 рублей стоит. Неужели нельзя оплатить, там, 100 рублей в месяц человеку? По бюджету сильно не ударяет. Ус шакәугьы, ианаамҭоу ахәԥса зшәо даараӡа имаҷуп, еиҳарак инеиуа аиҳабыратәи абиԥара роуп. Ашықәс анҵәамҭазы еизакны изшәогьы ыҟоуп. Ҭакԥхықәрала ари аус иазнеиуа 30 процент иреиҳам. Ауаа иара иааины иныршәогьы аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, Нас ҳара ҳконтролиорцәагьы ныҟәаны аԥара ахьеизыргогьы аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Ара ианааиуа ауаа еснагь нас иаҳа зықәра неихьоу ҳабдуцәа, ҳандуцәа иашьцылахьоу роуп еиҳарак аԥара нас ашәара ҳара иааиуа. Ну, уҩыза аҭагылазаашьақәак ҟалоит, иргәамԥхо акы, ргәы акы иалсны ианцәажәогьы ҟалоит, аӡәы изгәамԥхогьы дыҟоуп, изгәаԥханыгьы изшәогьы ыҟоуп. Ашықәс аԥхьаҟагьы изшәо урҭ рҩызцәагьы изныкымкәа иҟалахьеит, иҟалоит есымшагьы. Насгьы, ну, нас ус ауаа иршәоит аԥара, именно нас город аҟны инхо, аха иԥсыҽуп. Нас џьара справкак рҭахума, мамзаргьы џьара документк рҭахума, убыс акы иашьҭаланы ианааилак, убысҟаноуп аԥара аныршәо. 40 000-ҩык иреиҳаны абонентцәа рымаҵ ауеит аӡыршьҭра анаплакы. Иазыԥҵәоу ахәԥса иақәшаҳаҭым алшара рымоуп аӡшәагақәа рышьақәыргылара. Ауаҩы аӡы шаҟа нихуа, шаҟа хәишәо анибалак, абас еиԥш иҟоу акрызҵазкуа, зыхә цәгьоу аресурсқәа еиҳа пату рықәиҵо далагоит, иҳәоит Даур Пачкориа. Нормы человека, значит, потребление, ну, это на юге, значит, считается 300 литров в день. Ну, 10 кубов, допустим, должно на одного человека тратиться. Ну, по нормативам имеется в виду. Когда стоит прибор учёта, человек видит, сколько он тратит. Когда приходит оплачивать, значит, за воду, да, кто-то сомневается, тратит ли он столько или не тратит, допустим. Может быть, значит, мы завышаем, допустим, да, эти нормы. Но если стоит прибор учёта, я думаю, человек будет видеть на самом деле, что он тратит. Это было бы неплохо. Многие, на самом деле, вот сейчас уже понемножку, ну, уже есть, значит, когда приходят люди к нам и хотят, значит, установить прибор учёта, устанавливают, мы приходим, их пломбируем, фиксируем, заключаем договор. Это с физическими лицами, я имею в виду. Прибор учёта когда стоит, человек контролирует, видит и знает свои траты. Аӡымҩангагатә станциақәа хԥа Аҟәа ӡыла еиқәдыршәоит, артезиантә ӡыхьқәа рыла уахь инеиуеит, анаҩс аҳҭнықалақь араионқәа рыла иахшахоит. Аханатәгьы артезиантә ӡы аҟьашьра иацәыхьчоуп, аха аӡҭачқәеи аӡымҩангагақәеи ирҭысны ианнеиуа абактериақәа алалар алшоит. Убри азы арезервуар ахь инеиуа аӡы хлорла ахимиатә рыцқьара аҭахуп. Мы проверяем на остаточно-активный хлор. Госстандарт 0,3–0,5. Почему такой госстандарт? Потому что если будет заменьшено, это коли-индекс. Ну, коли-индекс — это такой профессиональный термин, а для обывателя я объясню это, что бактерии группы кишечной палочки. А если завышенная, то это соляная кислота и, естественно, вредит здоровью человека. Асанитар-епидемиологиатә станциа адагьы аӡыршәтә ахаҭабзиара иахылаԥшуеит анаплакы аӡыршьҭра ахатәы лабораториаҿгьы. Есыҽны еиуеиԥшым анасостә станциақәа рҟынтәи аӡы ганы агәаҭара иахрыжьуеит, ахлор иақәнаго анормақәа ирхымсырц. Это называется метод титрования метилоранжа. Вот это метилоранж. Начинаем титровать. Вот пошла реакция. И потом по бюретке смотрим, сколько мы потратили, значение, и потом по формулам делаем расчёт. Ҳаԥсҭазаара иузаҟәымҭхо, зыда ԥсыхәа ыҟаму, ҳаибаркны ҳазмоу акоуп аӡы. Аԥсабара иаҳнаҭаз аресурс ҳаиҷаҳаны пату ақәҵаны ҳхы иаҳмырхәар, зырҽеира алымшо аҭагылазаашьахь ҳкылнагар ауеит. Сима Аргәынԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.